Alright? Dus unu no de leki den. Den bribiwan no de leki two-thirds. Go ahead. Yu e leki. No de leki two-thirds fu a nation fu Israel. Go ahead. Nor of darkness. Nor of darkness. Yu sabi toch, want unu na fu a light, dus a sei sa. Alright? So yeah, man. So people think because something is over, because basically it's the Most High who's just saying, hey, pause this right now. You see? So everything is a little bit at peace, and people think, hey, it will be all well. You see? Not knowing that the Most High is planning something else to come in that place. You see, something serious about it. You see? So, and there is even a storm flattering the UK right now. You see, houses are bringing down. You see, the streets are literally underwater. You see, everything, the Most High has everything planned. You see, like I said, man, things will go from bad to worse. You see, and it will keep going that way until the end. You see? So the ones that are believing, you know, the ones that are watching, you see, stay on your watch, stay watching what's going on upon the face of the earth, man, because things mustn't come and hit you and it come as a surprise for you. You see? Dus dati wani taki, nanga a nyun variant san de nownow de, a moro yu wan e bigin sori ini a fosi a yari disi e tapu, a moro yu wan e bigin sori yu taki a denki san yu abi, toch? Efu yu de nanga wan denki, taki yu o go nanga wan denki fu goede lifestyle of een betere lifestyle. Yu sabi toch? Of een betere lifestyle. Kon ini a tra yari, yu kan bigin fergiti en. Want na so a ben de. Na so a ben de kba ini 2019. Yu sabi toch? So a ben de kba ini 2019. Fosi un opo kon ini 2020. Yu sabi toch? So a ben de kba. Ma den pipel ben e si a sani fu China leki, o, yu sabi, leki den tra leisi toch? Leki den tra leisi te den pipel ben yere ziektes ben breken uit. Yu sabi toch? Leki fa den ben yere dengue ben breken uit. Yu sabi toch? Dan yu e yere a nieuws dyaso ini Sranan. Of dati den tra kondre e yere a nieuws. Ma den no e de tapu high alert. Yu sabi toch? Den ben yere chikungunya ben kon. Den e yere èn den e si taki, o, wan tra ziekte baka. Omeni kondre, den no e de tapu high alert. Soso siki ben de moro. Den ben yere ebola. Yu sabi toch? Ebola, wan lo sma ben bigin frede, want na ben no wan dei, tu dei, dri dei, na direct e blami, direct uiterst. Den ben de skreki even, ma den no ben de tapu high alert. Sortu wan kon baka dati, Mexicaanse griep. Omeni man bigin, he, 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 baka dati na kon ala sani kon low. Yu sabi toch? Malaria na wan world, na a heri wereld den sma e kisi malaria, yu sabi toch? Malaria na efu yu go a busi, yu kan kisi en kon. Yu sabi toch, maskita nanga den sani dati. Dus dati a no wan sika, sika, no? Ya, ya toch. Sika, sika, so, so, yu sabi toch? Den pipel no e de tapu high alert. So ook tu di a COVID-19 kon, a na ini a periode disi, november e go ini december, dan den pipel ben bigin si lockdown ini China. Omeni man e post, luku China ghost town. Yu sabi toch? Luku dya. Ma den pipel e party yere all over the world. Yu sabi fa toch, blam te kon miti ini a 2020. Yu sabi toch? Yu e si taki sani ben bigin heat up. Amerika bigin register dri, fo, feifi cases. Airport Atlanta tapu. Yu sabi fa toch, den pipel e si a sani kon leki baka dati, yu yere a di ini Europa. He, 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 he. Go ini februari. Na dape yu e si taki, a koers fu a grontapu e bigin drai now. Yu sabi toch? Den pipel ini den derde wereldlanden dyaso ini a Western Hemisphere, den e libi toch, ma den, yu e si taki, a sani e bigin kenki te un go ini maart. Blam! Na dape den man conduct a full lockdown, a total lockdown. Yu sabi toch, dus te den sani e kon, toch, den pipel e si den sani leki, ei, na wan normaal sani. Yu si leki fa nieuw variant de toch. Yu mus luku ini a fase, daarom meki yu mus luku a sani san un ben leisi toch nanga den sani fu den eerste fase, tweede fase. Den man e wroko precies nanga nummers. En den high elite, den man e wroko nanga nummer. Den man sabi kba taki van zo'n tijd tot zo'n tijd, fu a kwartaal disi kon miti a kwartaal dati, na so un o klem a grontapu hori. Dan ini a kwartaal te un klem en hori, dan un o perform den regels fu unu, luku efu a e pak. Sabi fa toch. En nownow yu e bigin si kba taki a nieuwe variant disi, dan den man e sori kba taki nownow den WHO, na esde ben de Frida toch. Esde den man go in wan discussion. Direct den man go in discussion. Den man no wani taki furu. Den man o go bigin onderhandel. Fu bigin si taki, ei, den pipel e bigin pep op yere. Sabi fa toch, Amerikan den man e bigin sori kba taki, ei, schaarste aan olie. Dyaso Staatsolie Raffinaderij e bigin sori kba taki, ei, den man de abi schaarste aan olie. Dus na ala sani de, yu mus luku ini den nieuwsartikel san den man e poti. Prices is soaring up, inflation because of the new mutant virus. Because of the new variant. Because ala sani na nownow de na because of the concern of the new variant. Yu sabi toch? Dus a moro wi e bigin sori kba taki ini a yari dya, dus ini a tra yari san e kon toch. A moro wi wani sori taki, ei, en wortu no e lei. Het gaat erger worden en erger worden en erger worden. Dus un kan tai un riem, un kan tai un bere, span gi moro, moro draconian law. Want na so den man e kari en. Draconische wetten. Wetten san den man no e hori rekening moro nanga yu. Na of yu e gehoorzaam den man, of yu no e du en. Of yu e volg den man san den man wani yu mus du, of yu no e du en. En te yu no wani du en, dan den man e achtervolg yu. Dus nanga a nieuwe variant san e kon dya, den man e bigin sori kba taki, ei. Yu sabi toch? Den man e bigin sori kba taki, ei, a grontapu kan stil op 2021, 22, mi de na baka. 2022, o de, ei. Mi de benieuwd fa wi e meki un sani dya. Mi de benieuwd san apostel Tahar o kari en. Want altijd a e link op nanga spirit. Altijd. Want efu a kari a yari dati, Jacobs. Sabi toch. A kari a yari dati toch. Ma bo firi taki, ei. A kari a yari dati yere, omdat boy. God, man, like my brother said, man, hey, man, they also said it, man. It's very strict rule that they would take against this variant, this new variant. Ya, man. Den regels san den man o teki nanga a variant dyaso, a no leki den eerste wan dyaso. Nanga den lockdown nanga den sani sani. A lockdown disi toch, mi man. Nanga a variant disi toch. Dati na de efu yu no luku, den man du wan bun bigi false flag. San a false flag dati kon miti a nieuwe variant disi, dus dan alles o de in één. Dan, hey boy, hey, den people no ready. Cyber attack. Cyber attack taki dya. Huh? Den man e bigin sori kba taki, hey, a variant disi toch. Vaccinatie no man stop. Ah, werkelijk, hè. Man, they're trying to develop one and say, hey, man, nothing is helping. You see? Den man e bigin sori kba taki a no e yepi. A virus dati, dan kon un e luku a vaccinatie ini en skin, dan a e meki so, gata pakara yere, a man e swingi go ini longo. Nyan wan lo sani, dan meki moto baka iti noso fri go ini du fu wan tra man. En so, den people no bigin fu a straks dan aksi densrefi man taki. Dan na so mari meki un teki sani. Ya, ya, toch. Ya, toch. Ma den man sabi san, ma na dati den man wani. Den people mus kon, yu no e si nownow den san e psa Europa. Nanga a mandatory vaccine, nanga mandatory pass, nanga green pass, nanga ala sortu sani. Fu lockdown e kon dape baka gi 3 weken. Presenta, ala presenta 5 euro. 5 euro baka na tranga. Efu den people weri fu a sani dati 2 yari langa den de ini en. En den man sabi taki solanga den man e kon nanga lockdown, den people o kon na strati. Omdat den people ben bigin gwenti a vrijheid kba toch. Leki fa den people dyaso e bigin gwenti a vrijheid tu. Yu sabi toch, a de tot 11 uur. Wan lo party, ken no e stop feest moro. Yu sabi toch, na te a langa. Dan den pipel o de ini te, dan a variant disi tok o kon nanga wan tra total lockdown. Dus dan den pipel disi tok te no. Ma a limit o doro. Èn na so a o psa tapu a heri grontapu. Èn na so a o psa mainly ini Amerika. Yu si, yu e yere sani fu Amerika. No, no, yu no poti taki Amerika na low, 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 low. Ala sani na gewoon, yu e luku NBA is gewoon. Yu sabi toch, UFC drukte gewoon. Thanksgiving, heri New York, Manhattan druk. Yu sabi toch, ala sani e gebeur. Ma inflation de, hè? Inflation e kon. Den man abi schaarste aan olie. Yu abi inflation nanga shrinkflation. Nanga, mi man. Inflation, den man taki, ma Biden e kisi gewoon na sani, inflation, ma den man e taki gelijk. Ya toch. Inflation, mi ignore a sani, basically. But they say it's a very serious thing. A very serious inflation will happen, but he's denying it. Omdat a man abi wroko volgens a agenda. Ma yu wroko volgens a agenda, dan san yu suma poti a man dape. Den man poti yu dape fu vervul den sani san den man wani yu mus du leki pres. Dan den man e kari den man dati de shadow government. Yu no e si den man dati. Den man dati na fu high tower den man e rol. Pap, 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 pap. Hey, Russia, hey, Putin, zet zo. Hori, hori, hori wan barki billion dollar dya. Hori en dya, pam, disi na so, hey, Biden. Hori so, bam, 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 bam. Ergens sa. Talen moro moni na Federal Reserve. Zodat a schuld e kon moro bigi. Want den man abi wan schuld fu bijna 50 triljoen dollar. E go counting. E go, e disi omeni moni dape. Dus na, yu sabi te yu e blasi winti go yu wani blasi dok. Dan a kon span dok, yu blasi dok. Ibri blasi san yu e blasi dok, yu e twijfel leki yu e blasi a disi panya. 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 Ma yu e firi taki yu breki ekte. Na precies so a e de. Dus dadelijk toch, a no man hori winti moro dan na de bubbel. San den man e kari en toch, we're living in a big bubble. Dan a bubbel o burst toch, mi man. Na all hell o break loose, mi man. Daarom meki den man e tyari ala den problema kon ini en. Hongersnood, olie, a schaarste aan olie, prijs e hei, dan a disi, dan a dala o crash, dan hyperinflation, dan disi no de, dan dati no de. Omeni sortu sani. Na ala sani den man e tyari kon ini wan pakket. Dan den man abi fu stori densrefi ini a Midden-Oosten, nanga China dape, nanga Taiwan. Taiwan dati e bigin sori den kba taki iniwan man sabi den smii. Enke den o bos. Na wan, na wan, na wan, na wan, na wan. It's a threat. Why? Because even Russia and China are now building an alliance. You see? Unu de Amerika e go build alliance nanga Australia, nanga UK, AUKUS, of na fa den e kari a sani. China bigin taigi den man taki, fa na a model srefi, yu o kon, mi man, un de ernstig yere. Yu e si taki a spirit fu war e pori kon. Dus na alles in één. A time like never before. Yu man no e ferstan. Èn mi abi, mi e bribi, kon no taki zomaar. Mi hoping taki tra yari Lord Sultan, mi man, a famine of the world de ook tu ini a pakket. A no kwesti fan taki na wan unu wan kon moro unu wan. Yu sabi toch, maar solanga un wani si sani e psa, mi man. Yu sabi toch, mi man. Yu sabi toch. Omdat te den wortu, a wortu no preach moro. Dati wani taki sani o happen. Sani e happen. Ma sani o happen moro snel. Sani e happen nownow de toch, ma na stap voor stap. Pap, pap. Na moro yu e relax. We preach. Sabi toch, we preach. We preach. Baka dati a e ren, baka na wan sani e gebeur, baka pap, pap. Sabi toch, dan we preach. Dan we preach. Ma te ala sani o shut down, pam, toch, dan sani no o go pap, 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 dan a o stop, dan we preach. Na pap, pap, pap. Bim. Shh. Na boven. Den weri. Sabi toch? Dati na san o gebeur. Second Ezra 16 and verse 8, it says, "The mighty Yahweh sendeth the plagues, and who is he that can drive them away?" God. Second Ezra 16 and 8, and it says, "The mighty Yahweh sendeth the plagues, and who is he that can drive them away?" Dus daarom meki a bigin taigi yu na fesi. The mighty Yahweh. Right. Dus dan yu bigin si kba taki wan machtig Yahweh. Toch, a no gewoon wan man. Ei, a man e so kon nanga wan lon problema yere. Ma te a man kon, dan yu srefi e bigin si kba taki, a man e si. Ma na no wan mosel, a man sa tapu strowe kon. mi tok, e stop a man nanga den heri problema fu en. Ma te yu bigin yere na mi e si kba taki, ei, wan sikiman e kon nanga olo problema. Te yu si kon bigin taki. Hij bigin sori den, the mighty. A no normaal. Dus dati wani taki no wan man no man de able fu stop den. En suma de able fu stop den? Leisi en baka. Kan. 2 Esdras 16 and 8. The mighty Yahweh. The mighty Yahweh. Sendeth the plagues. En e seni den plagen kon, ala den trouble, ala den calamiteiten, den ziektes, hongersnood, aardbeving, karko, ala den sani, na en e seni den plagen dati. Sendeth the plagues, go ahead. Kan. And who is he that can drive them away? And who is he? Wi, suma no taigi mi no? Suma ne? Suma de tapu a grontapu dyaso? Suma de buiten a grontapu toch? Behalve a moro hei wan saka pusu den sani fu a moro hei wan go terug taki, oh, ei. Na wan voorbeeld leki sani toch. Fa den kari a game san un ben e play? Suma ben e go? A man e go te a loktu, dan a man e kon baka, a no Green Lantern. No, wan game san un ben e play, man. Injustice. Injustice, no. Yu e si fa a man e kmoto te a man e naki toch. Dan a man e kmoto fu a heri grontapu go te na yu. No, no, the Flash, man. Superman. Of a Black Adam. Sortu baka mi e weri. Na Black Adam. Un fergiti. Na Black Adam, no. Ma yu e si, kande na mi denki na sesem ai. Dati a man e naki toch. Dan a man e teki wan Romein fu dya uit toch. San a heri universe. Dan a man e kon, dati wani taki toch. Sabi. Dus na, a no de taki wan man o de dyaso èn den plague e kon èn dan yu o kmoto out of the world. Yu sabi fa toch, dan yu o go stap. Yu no go wani kon moni. No, a no a man no de. Who is he? A moro wi e aksi suma. But a simple example, what is going on on UK? It's a plague, right? Turn it back away. A storm hit, it's just, right now it's hitting UK. Turn that plague back away. You cannot. You can't turn any plague that Yahweh Bahasham Yahawashi is sending upon this world. Right. No one is able to do it. He will send it and it will happen. Go ahead. 2 Esdras 16 and 9. A fire shall go forth from his wrath, and who is he that may quench it? No wan man. A moro yu wani seni wan faya kon tapu a grontapu. Èn suma na yu, un kari go suku suma. Loktu, links, rechts, ondro ala den oceaan, go suku suma, go suku suma. Sama kon èn taki, ei, ai, a faya san a moro yu wani seni kon, boi, den able fu kiri en, boi. Yu na wan saka quench en, yu no man. A moro yu wani taki derde wereldoorlog o happen, the second death with fire. Suma o de san o man quench en? Nobody. Go ahead. Verse 10, 2 Esdras 16 and 10. He shall cast lightnings, and who shall not fear? Efu a moro hei wan mus cast moro bigi lightning dan den wan san e de ini den regenbuien dya. Den pikinpikin wan dyaso, ei boi, a mi ai. Dan yu e bigin meki sani balastan, efu a cast pap, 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 prita. Mi man. A moro yu e bigin so, dus a moro yu wani e bigin taigi yu den sani san a o du toch. Taki nobody toch, no man stop den sani san a moro yu wani o du in de komende tijden. No wan man no de. A enigste fasi fa yu kan de beschermd, na te yu de na a wan san o du den sani. Te yu de na en sei. Yu sabi toch? Dan yu de beschermd. Yu de nanga geloof. So wan. Ma no wan, yu no man tapu neks san a moro yu wani e seni kon. Go ahead. Kan. He shall thunder, and who shall not be afraid? Go ahead. Kan, verse 11. The Lord Yahweh shall threaten, and who shall not be utterly beaten to powder at his presence? Oh. Threaten. A moro yu wani o seki ede na kon na bedreiging. Threat na bedreig toch? Ha? Èn suma. Hey. Dus, wat is, fa mi o taki? Den sani san a moro yu wani o du toch? Na taigi wan un abi fu taigi yu toch, san a moro yu wani o du. Ma fu un go gi specifiek, echt diep uitleg fa a o de, den sani san a moro yu wani o du. Er is geen woorden daarvoor. A moro yu wani sabi a impact. Right. A impact dati na Yahawah Bahasham Yahawashi, wan sabi en. Un sabi. Toch? Un sabi, un e si en. Den man e meki video fu a druk en. Sabi toch? San wan nuclear bom abi. Ma na Yahawah Bahasham Yahawashi wan sabi fa a e firi nanga fa a o de. Sabi toch? Dus ala den impact fu ala den wreed sani san o gebeur, na moro hei wan wan sabi fa a o de. Unu wroko na fu taigi yu nomo san a o du. Èn yu mus prepare, èn yu mus repent. A no yu mus prepare fosi, yu mus repent fosi, dan yu e prepare. Yu no kan bigin prepare ma yu no repent. Yu e prepare yere. Ai, di yu go dosi, bum, ai, wan drai wan no. Ai, yu e prepare. No, yu no repent toch, mi man, yu doti ete. Yu mus repent fosi, dan yu e prepare. Come back to sorrow. Kon aksi Yahawah Bahasham Yahawashi vergeef, of vergiffenis fu ala den sondu, ala den sani san yu du. Yu sabi fa toch? Dan yu e kon wan nyun sma. Dan yu e gro kon leki wan beibi, yu e teki a leri, yu e du yu sani, yu sabi toch? Fu te leki yu kon. Yu sabi toch? Ma yu abi fu prepare gi den moeilijkheden san e kon. Want people no mus denki taki na dyaso wan ini Sranan. Oh, den boi disi e taki san o gebeur ini Sranan. No! All over the world. A scripture e sori dati a moro hei wan e hori a globe in a palm of his hand, of na Yahawashi na. Yu sabi san na fu yu hori a globe ini a palm fu yu anu? Dan yu de tapu a wereldmap. Dan yu e kon taki taki na soso yu wan san no miti, de rest fu a kondre a no miti. A no e wroko. Fa a grontapu dyaso, a moro hei wan e denki unu a kwinsi en bos. San de dyaso onmogelijk gi a moro hei wan? Niks. Ala sani a kan du. Ala sani. Èn ala sani san a o du o de in righteousness. Boy, omdat na ini a, yu wani sabi fu san ede? Omdat na ini a Yahawah. Na ini a moro hei wan. He is all powerful. Sabi toch? Daarom meki na en yu mus frede. Boy. Second Ezra 16, verse 12. The earth quaketh, and the foundations thereof. The sea riseth up with waves from the deep, and the waves of it are troubled, and the fishes thereof also, before the Lord Yahawah, and before the glory of his power. For strong is his right hand that bendeth the bow, his arrows that he shooteth are sharp, and shall not miss when they begin to be shot into the ends of the world. A e taki abra den nuclear missile. Leisi en baka vanaf begin. Luku pe yu bigin dape. Kan, Second Ezra 15, verse 12. And it says, the earth quaketh. The earth quaketh. Dus dati wani taki, met andere woorden, a gron e priti, a e beifi, te a e beifi, a e seki toch. Dati wani taki na priti pasi a de. The earth quaketh. Go ahead. Kan, the earth quaketh, and the foundations thereof. The sea riseth up. The sea riseth up. Yu mus luku te den man e du nuclear test watra. Yu mus luku a blast fu a watra san e kon, nanga a kolo, a wave san e kon. Yu no man hori en. Yu mus luku den film pe den man e sori bun bigi tsunami e kon. Na ala sani san de dape na precies leki te wan nuclear explosion e kon. Nanga 200 bij 300 kilometer wind per uur. Yu sabi san wani taki dati? Yu sabi san na dri barki? 300 kilometer per uur snelheid. Dyaso yu e sidon e rei wan pikin wagi barki snelheid, dan a gei leki na frei yu e frei. Dan den wagi dyaso no doro tu barki, na so 81. Dan yu bigin imagine, denki a winti 300 kilometer per uur. Na, yu denki taki na zomaar den hurricane e trowe wan lo gebouw, e opo wan lo senk, e rutu wan lo bon. Denki a winti, denki te yu sidon ini wan wagi san e rei barki 21, dan yu e pusu yu fesi go na rei, yu no man, yu abi fu hari yu fesi baka. Dati na den Europees wagi, mi abi over den wan fu dya. Dati na den Opel, den BMW, den, omdat dape na highway, yu musu, a wagi abi fu go moro snel. Yu sabi fa toch? Ma yu e gi a voorbeeld taki, ei, te yu sidon ini wan wagi ini so fila winti, a druk en fu en, laat staan den hurricane, nanga den storm, nanga den sani, san de moro dan dati. Dati wani taki a druk san e kon doro na ala sani.